tama ma mea mātou tēnā no whai. I lea tupulanga ma lea tupulanga. E lei whanau mai oe maunga e lei whaia fwoi oe le atu laulau uma. Lei whaia fwoi oe le langi ma le langi. Mai le vavau se i o lava le whavavau oe lava o le atua. E via e o mātou loto ma whaftai atu i ante oe le atua oe o Israelu, le atua Abramo, le atua o Isaako, le atua Iakopo. Le atua fo i leo lo o mātou au auna iai, ma mātou tāpua iai, ma mātou whaivi inga iai. Awa ua tele na ualo, ua lofa ua tele na ualo, uanga le lei. Ia i mātou o tangata, na e whaia i mātou, ina ia whaatino ilo fina ngalo i lalolangi le nei. Whaftai atu le nei a fiafi. Whaftai le nei awa noa mātango fieta mau ma whaifoi. Ona mātou maua mātou te whelo i aile i lunga o peanga te whailangi le nei pō. E maiso le nei pōr kalame e piona māsani ai. I vai aso taitasi. Whaftai atu ta mai lau tau singa ma lau pui puinga. Ma le nā vai aso. Si o mai foi le nei teimi. E vi ia lava o e moni ma wha maoni lau a fionga o e lava o le atua o ananafi ma le aso le nei o le whavavau. E te le ili liu, e te le i sui foi. Mea foi le ta mā mātou te fia ma oli ai. O lo mātou au nātu ia te oe le atua. E wha maoni lava o iau folfolanga. O le nei a fiafi ta mā ia, te talo ia. Hafta iatu le uanga le leia mas foi le aso ananafi sa whiangai e foi lo no uma. Tauninga sa whenga iai, ta mai yo whata whai taulanga. Mātou whaftai le atua i lau whamunianga, mai so lau whaunga. Sa whapena ona tuwaia, lau au whai ngā ruenga le li e toma tauma. Lau ngaina lau whina ngalo ina ia, whapena ona mawani a nganga mō lau mālo. Bi ia lava oe le nia fiafi, e ili tere tonunga ia. Whapena ona o ina le masina, mawalunga le o ina le masina le soifua o si o mātou o tunu. Mai lava ia o auna, lo whalele malu i so se whata whaitaulanga, ma so se tōwine i tutonu le nei atunu. Ia me se fōle nei lalolangi, e fōi lo mawhai ona, maua mai le nei, porka lame le nei fiafi. Ia, mai fōi o mātou ta māma tina mātutua, se o lava ni a mātou whanau, lau whamanianga le nei a fiafi ta mā. O mātou whaftai le atua, whafetai lo wanga le lei, o i fo inisi o lo iei whano noanga le nei pō, e meso le nei aso o no le malanga le maliuma le oti. O mātou te talo i lau o whamawhana whananga sili, e te whamawhana whana i o lātou loto mo momo o lātou loto whano noa. Mātou te talo fo i le atua i lau whamalo longa inisi o lo fia maua lau whamalo longa le nei fiafi, ia. E le pupu lo au e te le ma whaolai. Te le tutuli fo i e te le ma whaafonga i le alanga atu a lau whanau. O e whatu tu atu ia te oe malau mana. Anga le lei maila o fio le nei a fiafi ta mā. Ma o mai fo i le atua e whatau nuu nei porka lame. Ia i le ma whai ona whai se loma se poto le tangata. E whalango lango mea uma ia te oe. Whalango lango mea uma i lau whau unga. Mātou te tala noa ai ma whaasoa ai. E tusa ma lau a fionga te mā. Wea mai a lau a fionga. Ina ia toa matau ina ai mātou e whaatonu tonu ai, ma wao ai, ma whaapoto ai mātou ina ia saunia ai mātou mō ngā luenga le lei umalava. Ia walo whina ngalolo mātou tua. Whaamanuia la mātou tunu, mai se i lātou o whaima. Paango le nei porkalame le fie whafonga mai le atua le nei porkalame, ma mātou whaasoa whatasi. Ia o atu ia ilau whaamunianga le nei e fiafi. O i fwoi stasi e whano, whafonga le nei pokalame le atua ma whaamoni ai nai, ia o le aunga le nao o autio le nei whaamoe moe, ia whaamoni ai na se nganga ma whaamalo sia, ia te oe malo whina ngalo, anga le lei maila o fio, ia o ma fwoi nei pokalame, fwoi pelevi inga ia te oe, whaamoni a fwoi le tio Samoa, ia long whai whaatau nuu ai ma wha, pe nao na whai nei pokalame i wei asu taitasi, ia iei o mea umalawe lau vi inga, ono lau suafa Yesu. Amene. Amene. Ya, atea fui le nganga whalolo e toi, whawhelo e toi fori tātou atunu ne fiafi i le swafa manu malo le tātou li e mo le tātou whaolo Jesu Keriso ia whawhelo i atu mwhatalo whatu
ia mau follow fatu le nei fiafi ma lole soifua ma le langi ma lo follow manuia le tanto no e fo tanto nunga ia fa pena ona anga le leile atua ia ua mau per soifua ma le ola malo loina le tanto no ia le fo mfa le tanto to e fisile fa fo ne fiafi ia ua le tanto po kalame o le tutu le Upega ile Loloto fa fero i toa fa talo fatu fo i au na pa ia le atua so se fata fai taulanga ia fa fero ia tu ma fa talo fatu ne fiafi ma lornga lue ma lo fo i fai o le faiva ia mai so tanto o nanga fantasio lo tanto nga lue mo le fausia ino le malo ia fa fero fo le malo tanto tu mai se ne o tanto tu ama tutua lo fa pena ona e tono mauta malawa io nisi foi tono mauta ngase ia fa felo yatu to fa malo foi tampuai ia ma se foi lato talo io lo fa pena ona manui ai ale alo faivo tama fa na usi o tatu tunu ile aso mo le aso fa talo fatu le lo lord tantu tunu mai lava i maulunga mau tele si o lava i mau i tele ne fiafi ia tantu ave ele mo ile tuama tanto fa fita ile tua mole ia vano le nei la tanto to felo iai ile nei fiafi ia fiafi foi fa felo infanta lo faile so nga sau le folo mato baba tolu pokalame le nei fiafi ia ma lo nga lue ma lo fo nga lue sau ia ma se fo tanto le tio nei ia fa felo fa tor sunga le fa fenga inga le ona le tu sunga ia poni fonti nei fiafi ia ma lo so fo lo sunga fa fenga inga poni ia vatalo fatu lau sunga tuilangi le fu fiafi le tato proclame pe on masani ai tu le Upega ile Loloto vatalo fatu fo ile ia male malu le slasi si tato tunu tato maftanga pe on masani ai ile fu tato ftapai ile file mu le tua ile nganga le tua o lo ia ina ile me lo e fa fongo me ia le fu nei ile me lo manga lu tuai ia lofa le tua sang fa manuia e a te auto uma me se fo i maua i matou nei ia e tu sai o le tatou maftanga ia le fionga pa ia le tua ta lofa atua i le lolo Samoa o auna le tua ia ta lofa fo sunga ia sau ni fiafi ia happy birthday sau fa longo mo le jo le birthday ni a me le so ka pesi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday, dear Sau. Happy birthday to you. Hip hip. Hey. Yeah. Hey. Dia lo vaso fu Sau. Sei. Sei silmun mulia Sau pu fion tau sanga. Ah. Yeah. Ma lo la vala songa tu langi ni ya so fo I fenga I fo ma. Fa unga luenga ma lo le te watai. Yeah. Vi le tu. Ni le li. Ole sa na le sa facile silo il va solamente le si poca la mia esa oa si fa mal lu ya o le sa fa pele o tato poca la mia fia sa facile silo foi sunga tato tai sunga ya poni o la le o poca la mia fia e fa tele tu le o mo le no e to fa o tato poca la mia va sole la sa nei o la le fa tonu nai e a mo ne fia o le o to fa tonu tato poca la mia ia ne fia vi ile ri va telo sunga tu lang moni lava ia tau sele titi ale ia na ia tatu tu ngi foi pe na ia fa mo ia ile va ia so le va ia so le se ka lenga o le luna calendar le e a vo ia Israel le o ke fa nga anyway lo so tu lang ona na fisa fa el mato sa tama ia ono le fo ia to se ele vai es fo ia e family to ile le sa tama I se mato foi maftanga na tama matua ia inga te foi le automato vo ia alo auto le vaso le alo suntu la na fa manuele le sa tama le sa la zone ia famia foi le tua ni ti ngalo famia tu le sa tama le sa zone ia alo suntu la te allora ta papa velo mari o le o il swinga il nei fo I vai aso o matu tanelu ia ai pe on silfi el fa solonga lava o te sanga o me ta o perfecta o finging tuai ia o le perfecta le nei o eskielu o le perfecta le o le atatu taltan noai ele nei fo I fiafi mai se fo le
e fai si te leo le tusia na Ezekielu lo songa tu lang fai si te leo le tusia Ezekielu ai e fai ngofie ia pe a vai le vai ngai me fai e no fai ngofie on tatu tala no ai wa tatu vai nei le tusia Daniel ia e bifolinga mai e lima lava ni vai ngolo vai na ia le tusia Ezekielu Ezekielu ai le pe asi fai tau mai ia na la tu lo songa tu lang se fai tau mai fai mo o le tolu o ina le pe o se fa talo fale po se tala ina le introduction o tu si ato o lo ina lo ile au tu ma le tau o fo io se vai ngam fai un tatu va ile vai ngala tele tu si lo songa tu lang fa mo le o tolu nga fulu o tausanga o lona whao masina o le aso limo le masina na o iai ma le tawhianga e lata ane i le vaitafi o ke para ua wanoa mai le langi o na o iloa lea o whaalinga mai le atua o le lima o aso o le masina o lona lima o tausanga lea o le tawhianga a le tupu o kima na o mai ai lava le fionga iova ia Ezekielu le atali o po sai le o staulanga i le nuo kalitaia e lata ane i le vaitafi o ke para na ilunga fo ia ante ia le ao iova i le mea ta ua ia upu muli ia sa ilunga fo i ante ia le ao iova o lea ua maua i le fitaiai po le encounter ai fo ia Danielu ma le tua i le nganga o le miti po o whalinga a le me se le mana ia la usung tu lang ele tasi se whalinga na sa uru whaupunga i le whai unga o le mata upu o le whai mua fa mai ona o i loa lea o whaalinga mai le tua lonuinga it's a series of revelation o se fo lele o se whata singa o le tu whata singa o ni whalinga in whalanga tau o le whalinga me atoa le ai e lima vaenga na mai le tua ia whalinga nei ia Danielu mai lima la ila o fai o whalinga se lava la whalinga ia msalo tati o ia i le wha mai no vaenga i al tau e tatu i fo i numero tose fulu wa lua ni fai numero tau o mai na o le numero tose fulu ia nei ei ma no tupu ia po masina ai fa tau o pel tose fulu langa o tau sanga ia o Ezekielu na mai e le atua le whaalinga i ante o le tau e o numero tose fulu i le vainga wha le tu wha le o staulanga i tangata Israelu wa fo le li Ezekielu sau mai le ainga o le au sa o staulanga o le au sa le vi mta uli fo e ui aina nei lo nga le lua tu ainga o sa uta ele fa momo wina o tulanga o malo e lua na peni amina masai uta ai sai ai mal au sa le vi la junto la mo si fio le tulu sa o tu ainga se fulu anga ilunga ai le fio le to te le au sa le vi ai sa le anga fo o i Jerusalem male ai le lato mtu pala po le lato nga luenga o le lato mta faioi ai na la vea ai ia sa le vi le lisi o malo e o i Samaria ina ova vai le a iero po amo ma reo po amo ia malo e lua o le whanaua le teimi leo Solomona e vai lua la malo ai na to tele lava la ia tangata o le au sa le vi a mise la o staulang ele io na tutupo i lava le tutonu i e ui ai la inga le official la to tu a inga i tonu o le malo sauta a o lea sa to tele tangata sa le vi sai lea la iei mal tangata le Ezekielu i fo lele i au a inga wai sau mai la wa inga ngai tau mai e ngalon tama o po sai e le tau mai e ina ile a fo ile po sai ai o le tau ala o le tolso fulu tau sanga le o i na vala a wina ai ia Ezekielu e fai maus taulanga le tua. E le ngatala na vala au e fai maus taulanga. A o ia fo i o le perfecta e tu le vao le tua. Male nu, matangata o le tawhenga. Ta mai le ilalo le fai numera na le fai upulo na lua la uzuntu ilangi. O le numera 5. Mai o le 5 o aso, o le 5 o lolona 5 o tausanga
lea o le tawhianga a le tupu o Ioakina. Te lila o le tupu o Ioakina, o le grandson lea o le tupu foi lea o Iosia. Iosia lea na ia whaia le revival po o le reformation, po o le toe fuata ina i le nuu, ona o le leanga o le mesa i eisa i ta ona o le tupu foi lea o i fo i o Ephraima. O fo le uso Ephraima le whanau o Iosef. O Manase, ia. O Manase la, le Ephraima a o Manase. Le tupu a mio leanga leo Manase. E le taimi lea, fo i lea au ngā tupu. Lea na saulolo tangata leo Iosia le tupu lea. Maia ave e seina tupua ma to e fatu la ile malu ma votai mi tonu ala ia na fana wolta ngata le o Ezekielu le la wa tol to sulta usanga le wa ave ta fanga le lima na ta usanga le la so tuilang na ave la le grandson le wa la le atali o Iosia le tupu le no foi tuai o Joakima Joakima le va foi sana no fo inga ai ave ese ne bukanesa ai tula i mai lo ia Joakina o le atali ila o Joakima ia Joakina la lea o le ali la lea na o fatasi ma Ezekielu i le vaenga lona lua o le tawhianga e umata ta ole i tausanga na o i vaenga i e tolu le ta ua o le lima lea langa o le lima tausanga lea talu ona iei o ai lo whaalinga le fo ato i ma le tolu se fulu tausanga ia manai masina o le soifua ia po o le matua o le tangata lea o Ezekielu wa vala au le tu o mana o mia le tua e le ngata o seo staulanga o sisi fo i fiso tai mai ai i le vaenga le se fulu afe le na ame i lunga o le au vai lea o ke para manu nofo ai le tu i saute o papelnia tawa vai lala zungutu ilangi i vaenga i e tolu e peono taua ma tolu fo e tolu vaenga o le tawhianga na ave. O le vaenga mua le na alwai tanielu. I le ono o lima. PC. Na i le vaenga lea i na ua ave le tawhianga, ua mata le tawhianga. Ave le vaenga lea. Maalua i ngā matanielu, matama fo i e tolu o sakaraka me sako ma apiteniko. Na mavaile o tausanga e valu. I le tausanga e lima i wa fitu PC. Ona ave leo le vaenga lona lua, le la Yesu fulu afe le na lua i Ezekielu. Ele i ola le vaenga lea i tu tonu a ai po le meolo i ele no foli tupu ma tu tonu a ai. Ai nga ave a nga i lungo vaitafe o inana kempa ima no nofo ai i ele la tou vaenga o le tawhianga. Le la i ma Ezekielu. Le la na lua i ma le tupu leo Ioakina, vatu Ioakina ave faafale pui pui. Ai le asa ua ifa mai o le lima o tausanga lea o le tawhianga a le tupu o Ioakina isa na alue me Ezekielu i le vaenga lea ai na mawai lo la tausanga i lima aila ise tu fo le pe atava vaianga i ai o le lima i fitu le na alue i le vaenga le na alue Ezekielu le vaenga lo na lua lea no mawai le valu tausanga mai le vaenga mua aila ele te mitonu ale na mawai le whaalinga le na atoa fo i maltol sul tausanga o Ezekielu o le lima i valua wa ese le lima tausanga mai le lima i fitu le na alua i le tawhianga o lono winga o le lima i valua tonu lava lea na atoa i ai le lima tausanga wa atoa fo i ai ma le tolu se fulu tausanga o i fo i Ezekiel ia ma amata i lola nga ministry ia ai ma vai fo i la lisi se fulu tasi tausanga talu na ave le vaenga le na alua Ezekiel tausanga la e lima valuono ino ma vai lisi se fulu tasi tausanga ai susunu loa le ai au inana le fa to a tupu ai loa le me tau ole faatafu na ina o Yerusalema wa to e atu loa Nebukadnesa ia ona wo fai asi le usta i o tupu ia male tau woa ngai ai kupito e mai ese fisosoani ala tu loa Nebukadnesa le ale me fai faatafu na ina loa i le lima valuono PC ia le ai o Yerusalema vai la il tausanga ia mai le lima iwa lua leana na valauina i se kerula songotu ilang. E o anga i le lima valuono. E fitu le lei a tausanga. E fitu tausanga i le valea. O tausanga la ia. Na perofeta ai le perofeta o Ezekielu i le vaenga mua o lana ngā luenga wha perofetanga. Langa e lua vaenga wha perofetanga o le ngā luenga Ezekielu la songotu ilang.
na voiti Silvia. E fitu tau sanga le vaenga mua. Mpawale mea na ave I le vaenga lea. O le longo le whaamisnonga, ai mataulia. O le ele I susunguina I Jerusalema matalepe le malu. A o le ua ave le ave ai tu tonu la le fitu tau sanga lea. Le na ave ai le valo anga po le wha perfitanga. O le vaenga mua la, e wha te tau tonu lava I mea tau wha masinonga. E fitu tau sanga. Ai kawa ai la, ia mata upu e lua se fulu ma le wha o le tusi a tāniel, na zongtui la. Mai le mata upu mua. E o lava e le mata upu e lua se fulu ma le wha, e kawa ai tu tonu o le fitu tau sanga lea, leanga nga umanga perafeta e le mata upu mua, ma le mata upu tolu leana ta, lenta tal noa iane. I le mea tau o le vala awino e skelu, ia ai le ngata I lea, o lana folele o lana me te tau ona fai pe ahalu, le mta upu lua ma le mta upu tolu, le ngata I lea, o le whaalau te leina o isi vaenga o le miti ma wha amana mla mātu ele atua ia eskelu, lana ministry. A o le mta upu whala o le mta upu lua sumo le fitu, o ina na ave ai, ia le ave ai I tangata o sai utaa. E sau niuni mole mea lea o le a whaia le atua I o la tua ai. Tusa o le valo anga a toa la vala I vaenga le vaenga mua le mta upu mua o mta upu lusu mo le fitu. O na ela vea I ngā le vala awino e sikelu. A ela vea I fo I mai le mta upu whae o le mta upu lusu mo le fitu. Le vaenga o le fe au na avatu ia sauta. E sau niuni o le a alu atu le filio o fo Israel po Nebuchadnezzar e sunu ma faaleanga ina ia malu ma Jerusalema ama vai lai ai e fitu ata usanga o le fitu vai ata usanga lea e le I Samoa ai mai le I e le ngata mataulia la fo la so tuilang ta ua I ole no vai ngale ta no mai le usanga e lima I valua e o lava I le lima valuono e kavai ia usanga e fitu a la fo enga lue Jeremia I to tonu o Jerusalem le taimi lea. La fo enga lue Jeremia. La ua sauta feanga. A la Jeremia. Langa o la I fo itangata to toe ele I o mai. O la enga lue Jeremia ina. A le fo enga lue Ezekielu I. Ina ia o la tolu. E longo atu I la tau. O le a saule atua e whaia le wha amsinonga mo I la tau. O le wha amsinonga la. Le o wha atino ina lisi vaenga o le wha amsinonga wa avel ta feanga. O le ilisi vaenga e a mai muli I le taimi e susunu ina ai ma whaatafuna ina I le vaenga lona tolu la leo le tawhanga. Ai a mai le vaenga lona tolu lea. O na o lo leo le whaamasinonga la I o I lau ele ele Israel. O le al whaamasinonga lea. O le whaatafuna ina o Jerusalema. Ia, mo le kavaina a toa la le tusi Ezekielu I mata upu le tautala no le whaataatia ina o le tusi Ezekielu a toa la. Mai la le mata upu luas fulu ma le lima. E o lava I le mata upu e fase fulu ma le valu la zongtu ilang. E ese la le vaenga o le perfitanga le ale a escape. Wa umana perfecta le whaamisnonga ma le mea o le ao o ia sauta, mea o le ao o isi ma lo tua o io sauta, ma mea uma o le a whaia le atua. Ia ila atua. A le lau a mata I le mata upu le e lua se fulu ma le lima e o lava le whai unga. O le mea tau o le toi fuata ina, o le reformation. Aisea, o nana e kava a toa ia, po ngā iwi mamango, o le le to o le mta upo tosu ma le fitu, o le malu, o le toi whai o le malu, o le luinga, o le vaenga lo na lua la, o le tusi a toa a ta nielu mai le mta upo lusu ma lima e o lava le whai unga. O le vaenga o le wha moe, o le vaenga mua. E o le mta upo lusu ma le wha. O le vaenga o le pangatia ma le tangi awe, e le ngata o wha amsinonga. Ai o le a langona le leo rama, la a langona le tangi awe, ma le wha taunu wina o le wha amsinonga e le tua I tutonu o Jerusalema. O le awa ai se mea mtautia. O le a mu e pe o se umu voi lelele. Ia a le a ai o Jerusalema. O le a wha umatia, ma o le a ave ese mua mai ai le vaenga lo na tolu o le ta whianga e Nebuchadnezzar. O na susunu no leo le ai. O lo winga la. Ai li fai misau sau no ngala sung tuilang.
Mole vaina la tau sanga o vaenga I e tolu na una utawana nei. O le vaenga mua, amino le vaenga e lua. A le vaenga mua, e fitu ata usanga. Wa lau atu po ua whailo atu le whaamisnunga o yuta le mea le ao iai. Mai le lima I valua o le lima valuono, fitu tau sanga. Saulo le tau sanga ta ua leo le lima valuono lau sungu tuilangi. O le tau sanga lea, o I tonu a lea na susunu ai e Papelonia ia le ai o Jerusalem. E o ngā tutonu ai la le tau sanga lea I vaenga I e lua na o whaamitalaina ai sea. O I, o le a whapena o na wha umatia ai a ai malau ele. Wa le ai eise wha moe o I foio. Tangata sai tā. No o tu lole le si vaenga mai le lima valuono la lea na susunu ai I e Jerusalema. Se ia o lava I le tau sanga e lima fitu tasi. O I loa la lea na wha umai ia le meta au ole ngā luenga wha perfetanga po walo anga na whaia eskelu mō tangata o le tāwhianga. O le alau whaia o tausanga na whaia ele ngā luenga eskelu lua se fulu ma le lua. Fitu tausanga le vaenga mua. Ai se fulu ma le lima tausanga le vaenga muri. Ai wawaila sunga tuilang. E fitu tausanga na ta wai whaamisnonga. Ai se fulu lima tausanga nga fall. Ai wha moe o I loa ile te leo le alofa o le atua. Wai ai tangi whai tau le mtau pulusu ma lima o ngai e atangia mai ai ia le tūlanga e le ngatala o inana o inga le mtau pulusu ma lima. Anyway, o le mtau pulusu ma lima. O inana e avatu ai ia whaamasnonga la I nu umamalo ia au tafa o Jerusalema. Nu ututua o ia pe o Saitonu, pe o Turo, pe o Filistia. Lo inga ngawa a mata I ngā leanga le leo le atua ia Jerusalema. Aisea, ngawa a mata ngā pingi o na whiri. Na umalona pingi whiri ngā le mtau po lusuma le lima. E o le mtau po tosuma le lua. A mata atu lo le tosfulu ma le tolua ngā ia I le whai unga. Ia ua tau tala lo le perfeta. I le wha moe e alofa le tua, e le tu lafo ina o tau e le tua. Ma alofa aftai. O le ua e saunoa o le ua e saunoa I afo I le vai ina ato se skieru. Ma le hoi le laua. I so manatu e fia watu I tamta upuia mua. I pelu mta mua, ia mta upuia lumu, mta upuia tolu. Au mana ia foi melenga saunoa I lau sunga poni le vaenga le le tau o le foi le tolu se fu o numera numera ia tolu se fulu ia ma le numera 5 le fa le foi sau I ai pe o manga ia te lo famta le no numera tolu se fulu e sau le ia o le tolu se fulu tau sanga o le oi foi o eskelu le no vala na vel te mi tonu le na fai na vel falinga E tu samal tu la fono la to e fa to avala wina al tangata e avea mo staulanga pe a tolu se fulu tau sanga e le fai ngos staulanga I la lo mo tolu se fulu e wa fa pena foi Yesu pe pena foi Yesu denga to your perfect au yo folo staulanga si makalenga ministry so le foi le mana ia yo le mele ese foi la o le foi lo winga la fama talanga ile I pokalame le atua so se mea lava e oso mai ai po fe lava me oso mai fitau ia fufu pokalame le atua I le mana ia foi la foi tau le foi ma e sau le lau sau noanga poni vaenga le ile oso fainga mua Papelonia ngata mai ai mua mo le lua lenga sau itanier ale longa lua lenga la kulo mai sau eske alona tolu lola lenga kulo fa lenga le ai male mai lo le si mai lo mai si vai mo muri le ole winga foi la rova ole mele te mania foi le faalinga la lenga aveia skielu ile mtau mua tap mua e foi le la foi fai tau ia I mala uva vai ese foi ale ia o te lo mane sau no foi le famta la ino le faalinga ai ese le manga io melo kilo foi ia le faalinga le provision me ola ia foi le me ola ia fa ma ola tu mata mo la tu faces o ai mo me ta vili la ia e ia le fe au le mana ia la nga ole tu e lau sunga pon I lau mala fo le ia sa ia le mana tu tangata
tangata o le nu o le atua. Ua tu la fua i la tu le atua. Ua le toe ano mai le atua ia la tu. Tu sa ola ua ave la tu e tia e tu lau a. Ua ave wha au nu ua. Ua le koe manga o le atua ia la tu. O le mawhau whau ngā tangata. Ai o le whaalinga la le pe lau titiru fo le whaalinga. E pe ngai koe o lai e tau tu e tangata Israel. Le ai. Awa e whalo manatu, o le manatu fo inga o tangata Papelonia. O le manatu o tangata Papelonia ua manu malo le atua o Papelonia le atua o Israel. Kusa me fo inga le whapea ia ua, o le ua sifi mako kua pule le matua tua le langi ma le lau langi. So le fo le winga ai o le maa neia la yo le melea. Tusa o le whiau lea, ma le visene i lau foi o te reo mai sa ngoi. E tau atu ai ele ngata o ele e tangata Papelonia au tangata o le tawhianga. Au o te tonu foi o tangata i o le tawhianga penga ave e tofu ala ingo o tangata foi leo Papelonia maanga tangata IP whapolonga. E tau atu ai le ai ele i defeat pe ele i whaia inga le kua i Israel. O la lawe ki e lunga rungo fuali. Le foi la isa lunga fuali ngal mele. La ti e lunga rungo fuali and he still reign. He still reign forevermore. So e manga ia foi ngale i le foi le te lo ma nei foi manga isa ngole la lo sunga ponia. Ai pe o nai vaenga nga foi le i la u vai ai le ile o le simenge o foi le o fai tau le fionga le i mo va peso le e ti o tangata ko su ka usanga o le temi tonu na o le talavou o ai o mo ko luti mai le telo foi le o fianga ma fa songa ma ya e fe me le kaminga ngala ko eskielo mo ngo foi o ta fo le vai ta felo ke para ai saulo le tu ma fa ilo ma ile le fa linga le vision ne tangata eskielo. So e tele e tu me foi ata itaia mata to le taimile nei. Foi le sila mai le atua. O matua mana o le atua i se talavou fa pengi. E na te faia lon fina ngalo aisia langa lai le malosi. Lai le o ma ai le mafau o malosi o le tino o so se vaenga o ye umole ability ma faiona ia fatino o le fina ngalo le ali. Mai velo te tonunga o le lava e sila mai ale atua e ia fo ini talavou o lo fa pena ona ona talia tu le mele mana o ile atua e pe la ona tangata o skielu o le mana ia lau fai tau i le tau pumomua i fa solo mai fole tau puelua ai o fai tau fole tau puelua e a foila le sa tata no le telo perfetta o le message lava e tasi. O le whiau lava le tasi ngā mai na tuta linga mai les perfetta. E tau atu tangata isa la elu. Le mea lava leo le ifutupua ma le lato me whailu mo le atua. Le foi la o le whiau foi ngā lenga mai abe askelu. Le maa ngai ia foi pia se isi o tau o tu e matau puelua. O ngai ei mea ngai whai mai ei e le si whai upunga e le matau puelua whai mai e tau atu la inga Israel la inga fōwale. Kusa pe whalongo pe le whalongo. Ai la to lo la sa yel perfecta ka wa ku e sen manga yo menga mai ka upe ai ku sa pe fa ale fa longo al mesili at least o langa yel perfecta o langa ta wa tu le me ka fai e ke le fo yale se o ngai mane yo no mo nga va nga fo le mo le langa ri temi ne o tato il te tele fo tato nga lu nga ka fai mo le mana o le tu ai pa wal me tato ya nga ta o tu al fa el fifilinga al tangata ia e fai el fifilinga al tangata ia lang o le free will lo sunga poni o le menga ia pule al tangata mania ya ele mania tai tu la ona mania le so nga mai el vanga wa o le vanga o le me tonu la val na o le winga tonu le na o le amtanga o mata upu ia tata no e me sem ta mo mo so tu lang te lo a fa a utala le mata upu a to mal tata no nga e winga ya eskel en finta tu o ese topic fa pe ole mata tia ole tua the sovereignty of God wa lena sa no ni tu lang sap le ole mele i ma fo tangata il te mile e lua vaenga i o ye ole vaenga la tu to ile remnant le po tangata la tu to o ile lo ele tu sa le ya mama natu tangata ia o il ta fanga wa fail lo la tu tua po o faia ina lo la tua. O faia ina lo la tua. Ia tua ia malo losi ma tua matautia ia le pena i tau. Ma tue fo eo
Papilonia e iei o lātou tua. E a fo e iei tua o le langi, e iei tua o lau le ele. Le la e whaitaula iei i mei la ta noi ai. O lai ama iei mea o le langi, ama iei mea o le fonga ele ele, ama iei ia mo mea o kariota, ama iei mea ta vili, ama iei ia fo lele ia matangi, ma wha, ma le afi. E whai loa ma iei tu tonu o le whaalinga. O lo iei le tua, o lo whapenao na ia pū lea, he's still in control i mea malava. O mei o le whamatala mai le mtau mua whai upo whae o lusu malvalu. O lo iei mei ala le whaitau walanga whesi na umi. A o mea tā ua ia po o vaenga la ia lima o le whaalinga. Pe lima whaalinga ntu whatasi. O le vaenga mua. O le afi e sau whatasi ma le awha. Fo le o se asio e sau whatasi ma le afi. O inae a mai ele description po le whaamatalaina o le matau tia o le atua. I tonu o mea na. Ai le ngata foi lea, o le vaenga lona lua, o mea ola e wha. I nai wha maan malama mai le mta upo se fulu o ke rupi po angelu. O nai ta o mea ola, po living creatures. O mo mea o ke rupi, e umon whai taule o le mta upo se fulu, nai wha maan malama mai ai. O le mea lona tolu, po le whaalinga lona tolu, nei lo ai, o le whamai o mea wha atawa le vale, e whao na wili. O le kariota, o le mena o le kariota le ata ato o le mena o le kariota ala ile no foali I to tonu o le kariota ma te mo le kariota vai kariota felo ia speka ma ainga tupu so se kariota la e toso so fano e wili la popo ia ai la le no fo ma kwa te wina le leilo nga to tonu o le ata ato la o le mele o lo o vai se no fo fa tava le vale fao na wili o le ata le na o le kariota ai le ngata laile o lo iei fo I mase va ainga o le langi mai lunga e o lo iei I le langi o le meo lo fa mai o lo loa tuai le langi o le langi le e fa mai o lo o I loa tuai ia le no fo ia fo le fo le kariota le Oia, po lai whamatala mai le ma malu ma le matautia o le tua. I nai vaenga na. Ai misa ale no fuali. Ia ma mata I e whae tofu le wili ma mata I tai wha ma me whapena. Ia le ngata foi lea. O lo iai I le vaenga mulmuli. O le tangata. Ta ua la lea. O le tangata o lo nofo ma iai I lunga o le nofo ali. Le langa I sa ua ngeitu ilang. O ti ngā lava le vesi o le lololangi mo whapea o la ua sili ma le lei ma matautia mea o lo lātou whaia. Ma lo lātou leiloa. Wal manatu le pela. Whapea ua whaia ina le atua. Ua manu malo le atua o le lau le ele o Papilonia. Ua manu malo le atua o le langi po le ea. Po le vani mnimo o Papilonia. Ua whalele ua. Wale tu I se malosi se matautia o le atua. A le winga la leo miti e pe atu fatasi. Ia I loa le lalo langi uma. Wal numele fa ngai tere ai fa nga mal numele fa. O le numele fa, o le numera le ale lalo langi. Number 4 stands for cosmo po le lalo langi po le earth. E vai la iei. O le tele o mea ngai fa mtala mai te I fa. O le ata ato le na. O le ata o le lalo langi. A vai fo ilai le ata o le kariota lau sungutu ilangi. O le ata o mea o na whaia e le tangata. O mea na create ma whaia e le tangata. O le poto o le tangata. Ai le ngata foi lea. O lo ata ngia mai ai le matau tia o mea uma ma fōwhanga na whaia e le tua. Ai ti ai. Ia le... E ti ai ia le kariota le lunga. A la no fo ai le tua I lunga. Lono inga. Po le a lava mea e tutupu I lalo nei. Ma le vesi o le lalo langi. Awane ingalo ya itato o le whana o le tua. God is still enthroned. O la lava iai le tua I lona nofo ali. O le matau tia o le tua o lo wha amtala mai le miti le na ave ya tani o ya skelu I. E alu e tau I le nuu. Awane I o la tau wa ai I mea ia ma le condition ma le tūlanga le situation la iai.
talia le mea la wo ia isa la wa ave fai la to fa msinonga ma la to fa salanga ai awane ngalo ia ila to ti nga lava le mafatia ma le popua nga tia ma mea o ia ila to o lo o si la fia le atua me o malo o tau si fo i le atua ia ila to o le mantau tia o le malo le ai va ai atu ai ma malo le si o mia ila to le ua fo il fa msinonga i fai e le atua malo i atua o i ma Jerusalema po le ale mantau tia o malo nei mo lo lato malo losi o lai ti e ai le atua i lunga e pule au le atua i mea uma lava o lo i lunga o le lalolangi ma mea uma ma fofoanga ringa o mea uma lava o lai sa fai e ai le atua i lunga i lona nofo ali nai fo le tusi e sei am tau pe ono suma le ono na i ele fai upu mua nai e upu whapea o le langi o lo unofo ali ilea o le lalolangi o le footstool o le atua po le me tu yo o le nawinga whapena le ata o le mele ki ngā lava le vivesi o Papelonia ma lo lato malosi ki ngā fo i le whemaumo wai ia e mese fo o le vivesi le ua popole ai tangata le o ngofo tono o Papelonia o le upu o le whananga le o avatu ai lato aua ne i o tō popole God is still in control. O la lava e pule le atua ma o le atua e pule i mea ai vai lau songotu i langi le ma nei e pe ata vai i le ata o le o ata nei o nei ata o ata o mea whatustusa whate ta inga e le mwhaina wa ai ese kelu le mamalu moni o le atua i le atua moni ai wana o se ata whaatusa o le matautia o le mamalu o le atua ai se angawha mai le se kelu mta mua whai upo lusu malvalu o le iu whapele whaiunga o lona tino mai lea o le whaatusa o le popula o le atua luinga ngā ungi mea whaatusa symbolics mea ia o mata o le popula mai o mo meo o foilele o le vainga ma le matautia o le whaailoa mai nā o le matautia o le atua o mea ola ma ke rupi pope ke rupi e whae e tau mai eina ua nā uni mea fo i whaatustusa lea sa to i loa le mta upo se fulu o nei manu e wha ai so whaitau ina le whai mta upo se fulu lau suntu i langi ngai sa no meilea na i whapea ua i loa i ke rupi le whaatusa o le limo le tangata i lalo o lātua pa au ona over ai le whaauta o mea whaatawa le vale e wha leo toi tau mai ia le tato kariota le ntala no ai whaatawa le vale e wha i tawhatafa o ke rupi taitasi mo mea whaatawa le vale i tawhatafa o ke rupi taitasi ua tino mai foi o mea whaatawa le vale e pei o le tino le maan ta sesa o lato tino mai foi ua tino whaatasi lato umai wha e pei se i o se mea ta vale i tu tonu o mea ta vale a lato wo whalongo la i upuia wa ele me taua le te fia nga ia e le le no feita wina le mele ana la to wa la to wo yo la to i tu e fa po le lololangi e pule ale tu e le lololangi me pule ai le me li liu ai pule ia le me te fa ia mai ala to wo e fa mai la to te i tu e fa wa la to le li liu ina wa la to wo a le me na fa sanga ai le ulu wa lato mulimuli atu iai, wa lato le liliwina, wa lato wo. Te lo le me mana iai le mele atu ilang. Nanga leta umai le nganga o lo iai tu tonu. O ke rupia, fame o lo ilo ai, le nganga, mpo o nganga i tu tonu o ke rupia. Ama teo li, o le tau tala le nganga o le tua. O le nganga o le tua o lo iai tu tonu, o mea umanei fai, no lo winga. O le mea e fina ngalo le nganga o le tua e fai. O le mea le na e fai. Amen. Alefa mai e le li ua e angelu ia po le uli ia mea ia. E pule fa mai e pule le ulu. Le fa mai e pule le ulu i le mta upu se fulu. A le mta upu mua mua. O lo tau mai le nganga. Fa mai e le ti ngā ina le uli ia e tau su e se mea li liu ia i pe. Koe e le eise fo uli. Pau leo le kariota e le eise fo uli e le eise mea li liu ai. Aisea. Amen. Langa o kariota i li liu e sol fanua i mai a ho i e seu e le se mea a o kariota lea e le foi ulia e se tangata e le foi ulia e se si e foi uli e le tupu po o le atua po o ke riso Yesu lae nofo e tutonu o le nofo ali. It means o lae e nofo le atua e le tumu o mea uma e pule o ia iana fofoanga pule ia iana me fai
pule ia i le taimi, pule ia i mea uma e na te whaia. Ngā lau sungutu i langi o le mea le wha matala mai, fo lele i e le mea le wha matala mai, e le matau tia o fo lele o mo attributes po o i tū matau tia wha le tua. O se wa ainga e winga la i le kariota lea. O lo i ele no whaali i tutonu, o wha i loa mai ai. Le nofo le atua i lunga lolangi. Ua i loa ai lona matau tia, ma lona sila fia ina o mea uma i teimi uma o lo tutupu ai mea uma i le lolangi. O attributes la fo i o le atua o le e upu fo i o le omnipresence, lo inga e iai le atua i mea uma. O le omnipotent lo inga e ma losi le atua e ma fai ona ia faia so se mea. Ma le omniscience po le omniscience. O lona winga. O le atua na te iloa pe na te sila na te sila fia mea uma. Le ngata la o le atua e matautia e na te ma faia mea uma. O le atua e iai o ia i so se mea. O le atua foi e sila mai e iloa mea uma. Omniscience, omnipotent, ma le omnipresence o attributes o le atua i loa le matautia o le atua. Aua la le vevesi o tou ia le tawhianga. Aua fo le popole o tou ia te toi o Yerusalema. Le ai o la lava e pule le atua. Amen. E ao le pule le atua i mea uma lava. Mānei, mālo, siki. O mānei te lele o le sosia ma le mānei o le tamawa inga fo ilo o le fionga e lipo le whamataraina fo le whalinga le lausunga poni. Yo ma o talinga fi whalonga fo ile fo ile whamataraina ma le whaafitai i le atua le tatu te au na e le whi ine se mea. O le ale bevesi lenga i sa ngoa po le afo ile bevesi o mea ile lo si o manga ma mea bevesi atu i au tafa au alavanga i whapoling i al tangata e whaatua i le ali. O lo soifua, o lo fio le atua lo no fuali, o lo whapenga foi, and not on still on the throne, but he's still in control. O ie pule au i mea malava. I le vaenga le foi le lausunga poni i mea ola ia pa mea ola ia wha. Le o le tangata, o le leona, o le aeto, o le afo o le ox, po le popi. Le so foi tauina nga e sa ngomanu tu langi le i le skelu le fa. Es fulu. Es que le o elo foi tau. Pa mai le fai o pues fumal tolu. O mea tawa vale, ua vala au le tasi, o lo o fa longo atu. Le mea tawa vale. Ua tofu i la te tasi ma mata e fa, o le ua mua i mata, o mata o le ke rupi lea, o lona lua, o mata o le tangata lea, o lona tolu, o mata o le leona lea, o lona fa, o mata o le aeto lea, fa mai ua si tia fo i ke rupi lunga, o le meola lea na o iloa, i le vai tafe, o ke para, na fo tau mai o ke para na, a lui fo i lalo pe atanga i fai taulanga e, o nai wha matala mai e, fai po suma le wafa mai, walu watu lona pupula, o le pupula o Iova, ai li fai tuto o le fale ma ua tu i lunga o le ke rupi, ua falo ina apa au. Le wha matala mai, fai po suma le wafa mai, o na falo ina lea i lunga o ke rupi o na apa au, ua o ae mai le lalolangi, mai le lalolangi, o lo o uva ai, ua lato o atu o wha atasi mai lato mea taava vale, ua tasi mai mai ua lato tu fo i le pui o le whaise to o le fale o Iova, e wha asanga i sae, ua i lunga lava ia ti lato le pupula o le atua o Israelu. Ngai. Ia peo fo ile wai o le mana ia fo o le whalinga le ila utitilo i mea ola i e wha. O mea ola tu so le ata le o keriso Yesu. I le matauri fo o Yesu e ilo na i tutautupu. He's the lion of the lion of Judah o ia fo i le ngako le leong o le tuaingo yuta, but he is the king. O le le leona pe o le symbolize mai le tutautupu. O tatu o le laeto kuso le tuatua po le priest o le povila e pe o le povi pe o le service Yesu e yelang au longa soifuanga nga o yo au na matala Yesu ke le isau
auna mai tangata ia te auna so te auna tu tangata, so I came to serve. I le winga la foi lau sunga poni wa le te tala no le whaalinga lea. I lau i sia o foi la ma tau malam le titi foi le vaenga le ile mele fe au le tau mawhaia le atua taua tu I tangata o lona no. Le ufata fea. Po ave ve singa le ve se pe o ave la to fata fea ma ve fa un o le fitu sulta usanga I tono papelia. Ele sui ai lo lato o lato o tupu mo si taulanga. Ele sui ai le mena mai le atua o lato o tupu ma o si taulanga pe fora tala no tu se falinga. Ele me foi le tupu mo si taulanga ile telo foi o mau tu spaia. Ele sui ai le lato le foi le olanga o le ola tangata foi le service le olanga ona o lo vinga le tala. Wa le ata titilo ngel falinga. E fire faces, four faces. E pe fa sanga mai tu e fa la la. E fa sanga le si matu, fa sanga le si saute o sa masifo. So e a foi le. Ele ma se vai pa no foi le four corners le la la ele anga e faces ia. Tu tau foi fa sanga mai a fo linga e tu e fa la la. Ale winga foi ngal e pulo kasi linga fe au manga ia. E pule o le tu le la la ia to. O le la ia ngai mai luma wa singa fa tau mo ngala sunga poni le manga io le merga e le ima kusa pe ye mate au tafa ele a mul kario ka ngai luma e mu fatasi mai luma le ai ma se sia wa ka fa al makau kianga makau le ai mate au tafa ai alu alanga la mo fali o le tu la fe sanga luma so you know le mta mo foila le fa pe mai asi tia le nganga e si kia koe foi mawili ma la vanga ia nga tonu e pule le nganga me fai ele pule ya ngelu ya ke rupia ole mtautia nga ole me mo o se me manga e fonga le ya ta itala foi la to ia le vanga le o nga o I tantu te matua matinoi mai loai le atua le tatu te ona ele se nga o se atua foi le nga sa ngo mai pero le atua foi le tatu te lo e o mai le temi nei ile sovereign o le atua ele ka yang suia le atua o le atua foi sa le tala tu spai o le atua lava le mai le matanga mai le temi o le fofuanga mo le temi le matanga ia mata le atua sa ia le yesi temi so mai o le taimia o le atua lava lea e o mai le kaiming e le suia lava le atua le tatu te ona o ia ke aula ia poni la o le fafon for tatu tunu se o se mitamtanga le ia taita se o se mitamtanga le tangata foi le fatu tua ma le tangata kerusiano ma le tangata ua mausali le lona fatu tuanga I lona atua o foi la me o fe vesia I mai ele tanto lalulangi le tatu te ia walo to posili lo nei taimile ile telo fa fita auli ata tu tilo fo news ia ele misi se aso mo se me fo le tatu te lo ai o le to safe ka ko o le pumongi ai lo ko safe tatu la langi ni ya le tatu fa tawo tu le fionga le lipe vo le fa matala ino fa linga nei nei o la ve so I fu le tu la vai lungo le o le he's still on the throne o la vai lungo ngo fo ali o la fa tonu o la pule o le tu o le menga a tu fo ele loto tanga te kerusiano ma tanga te fatu tu se vesia la langi ala ke file mua o ia na tonu pe vesia me o tafa ia ai file mua o ia asia langa la pule mai le tu ia tatu se o ngale le ana mo tatu I mele e te mi vesia tatu e te mi tatu te atu vale ai mo tatu a mi se pe o mai fainta pupuanga pe ya sa uta le welta fanga la we lo polonga o pule o kolone o pule ele si malo o ele atu vale o ele popole o le se zero o matua feme me ya el watu lo le fe au le tu na le tu ta ulo I on tangata le au popole o le lava o te soifua na te tino na te lo fo le mafuanga le mai ia mata ma le popula ma meia e ta uma ye le tu ele se me o lilo silfanga le tu God can see eva ai se sila le tua I mea uma o le o nga fo le mo tato a fin tamo poponga a fai o tato o fa na o le tua fa tanga me ti nga istei mi lo suntu lang ma le moutino e le tu la fo I tato le tua pe a fai tato te
accepting talia me fa intama me tinga wal me mo ela sunga tu langi pe wa vai le tala i le vaenga le ne no ta fanga e pe wasili atu lo lato la ko behave po le lato le lei o lato o langa i ko kongo papelonia ngai lo le mele ngai o Jerusalema me mo ia le taimi le wono no fu wai lo la ia le tu fa tasi mai lato wasili atu le lei wasili atu le discipline wasili atu le fo le te le swinga aisa le silea me na le na mafona ave le tuolo na nu e ave fata fela so tu lang na ave e fai ele ngato le awa ai o tonu le o onga le e fai mai ele me tau o le blemish po le fa mamaina purify e fa mamaina mai e la to mai la to mi o le anga manga sala si o lato o ina mai ese le sona masala mo pe mane pe ata me ya tu ile fo le vai ngalo na lua langa le o se el tata mi lo su tu la vai ngalo na lua ese fo le mane ya wa nga o nga la ta sa o ya feta le sa o le tu ile me de ta una fai tu li lo ku so nga tu le tu ese ke lu alu lo mai le ata li el tangata alu ia oe le ata li el tangata aua e te fefe foi po foi po tolu nga fe mai la tali o tanga alu ia oe fa nga fe mai aua e te fefe ia ila to ma la to up alu ia foi po valu nga fe mai la tali o tanga aua te fo vale aua ni e fo vale pe o la to ai sa u mai lo le foi po valu nga la su tu la se mem te tia fe mai lo le tua ia se kelu ia fa manga lo ngutu ma e ai le me o te avatu ia joy e ele mele o te tau loi o le tele i o taimi e o falam ta o putolu la sutu ilang o le tele i o mea laifa me ele tua ia Ezekiel e alu loa e penga kuria ko Ezekiel e peka o fefe Ezekiel langa o le mea saoa e fai asinga matuitui e fai asinga whaitao fe au le alu Ezekiel e ave e o fa pea o le fatasinga fatu le tua ale o foko fako o ke fefe ale fong to vai atu awa ki fo vale lo winga pin ka fa ka ku mai vai al perfecta ile tu ai por ka ku le vai es que un feto lo le tu es que lu ko fa sanga mai ya fa mangala yo longu wa ngai fa po fa mai fa mangala yo longu ai la ile mele o te vatu ya to ia ai sau lo male angelu engang sau fa tawa ilalo ai tilo atu ya es que o tala mai ele tanga talenga saule ese tala mai o le tusta ai le tusta ai le wa mai ai a mai le tusta ai o fo folo mai ona luma o la tusi ai luma matua o la kava e kele me kusi fa fo fa ai ko e alu la to ma ko kongole o le fo tusta ai le pole scroll ai tusi ai ia meni e tolu la suntu ilang o le a wenga o le fa no ma le lau eitu o mea i e tolu o i e tolu e le fa pela nga le pau i o upu e tolu le i kong o mea i o la e fa matala mai i le kele o upu le sau le valo anga ma le fe au le mai o le au tu le o upu o le valo anga a mi le au wenga o le fa no ma le lau eitu aisa o le fe au le la alu ia tani e lue ave le ufa mai i le angelu i le tua ia eskelu e tama ai lo ingo le upo le tua e le fa mai tango ai pe palo zutu la e le fa mai tango ai le tusi pe ai le lola le fa mai ai la upu ai la upu le la vatu ya o langa e te mana o mia le me ai fa le nganga e fa ta tu la zutu la e mana o mia ta tu le me ai fa le nganga a e ma ona la ma e fo lo wa stimulate kama kongu ya o e ma ongo me ai fa le nganga ale tua nga ma fai roanga e kanko e fa ngai lis kanga kai fa munga fa le nga pe a el fa mo lalo lo loto ma e tango e ai le tau sami e le lo loto ma le matango fie o le upu o le tua o le wingal na langa o le tusta ai lea o le tusita ai o le fa masinonga le tua e vai foi la le fa linga nga fo e fa mai ele angelu ia Yohane tusi fa linga fa mai ia tangola ia le tusi nga le angelu fa ma la tu le angelu o le sio no vai le sami o le sio no vai lo fa no fa mai alu lo ia Yohane le alu e mai le tusi ia fa mai le alu lo Yohane mai ai fa mai le angelu ia tango e ai le tusta ai awa e sua mali lo ngutu
ai o ona I lo manava. Na. A o ila ile Ezekielu le tati whaitolu mtau pue luola sungu tui langi. Na pa wale mea ngai sa unga le whai upu e whaea, whai upu e tolu. Ele o sawa ila se o ona I lo manava. Ai na le sua mali. Whai mai it's like, pe o se meli, it's like a honey in your mouth. E ese mai la ile mtau pu se fulu tu se whalinga le whai upu e iwa ngai whai le angeru ia yoane. Tango e aile tu sta ai. Ai sea, ele ai ama se senga le wha masinonga lea sa uni yoane tau I le lanolangi po a me se fo le nu o le tua il tu se whalinga. Le ai ma se senga ma le wha masinonga po le mele o le ao o ia sa uta. Ile wha tafuna ina lea ma le wha le ngaina o la tu la wil ele o la tu whanua o le malu me o mo le wha masinonga na. Ai le tu sta ai le wha masinonga tango e ai ia e loa ma e malama lama. Ne alwa le tau upo le wha masinonga le aja. Ele ese senga la titi ala suntu ilangi ale ingo sua mali ele uta ua mai ele ona I tangata ia. I tangata ia o le ta whianga. Aisa. O leo le ai nei ia Ezekielu le I fo lele I le sua mali o le afionga le atua. E ma ona le ei o ia. Ai mataulia. Ele iai tangata I tu tonu o Yerusalema I le taimi e o tuai whainga tāma pōpuanga whamasinonga lea tu sunu ina o la tu ai e ese mai la mai le whamasinonga lea na alu Ioane e tau I le lolangi po tātou le taimi nei ma le taimi le lumanai ai mise lava Israelu mise lava le nu o le tua o le whamasinonga le ngā alu Ioane e tau le na mai tu se Ioane o le whamasinonga le ngata ai e Ioane la ngona Ioane le sua malie le taimi e whaitau o tuai le amatanga o walo anga ma tu se whalinga ai mataulia e le alo ai la isa la elu I popo ngā ia ai mese ale nu o le tua le taimi o le manufi ai langa o ngā le ai makua ai mese le afa o le muli o le fitu tau sanga le ngtata no ai e maua le leia iai kokongo popo ngā e ese mai la ma I le mele tupu Yerusalem ma le e whai lau ave ese le tua le anga le leila leo le tua wa ese le tua ai wha o le wha misnonga I o latu lau ele mo latu malu ala wa ave ese le tua le ano tangatai na sefe o latu wola ala me le la tupu lumana I le valo anga Ioane le tupu lumana le yo o mai o le ai valo ia mal tu se whalinga le matua mata utia o mea o le o I le nuu o Israel ai wha pia fu I tangata o le a iai tu tonu lo langi le taimi o le manfe ai ele whaingofia upu ia lene sau ai sau iane tau mai ai tangongi e whaitau wha mau whailonga e fitu o le mkua mkau kia ai tango e whaitau ia ili ngā pu e fitu ngai ai o le mkua mkau kia ai tango e whaitau ia se saaino upu wha o ipu wha o folto sa o le tuanga e hoi ei o le matua matau tia o whea tutupu ai e le tutupu o le tutupu lumanai iai whaapitoa le whaamisnonga le nā ia Israel nu o le tua whaalong te tāma te o Yesu ai o le a maua e foi ma le ano tangata lo ringa la e whaiasi o onga asia lai loa Ioane e mala le nu o le tua I le melea e a whaina au I kako kamo Ezekielu o le alu e tau au stai lama ma pihei ma ia o le a foi atu pa wale mea la tu e o tu fai o tu toia tinae ma tu e fai ia le ai ia ngata foi leo le fale o le tua taunga to e restore to e tinae ma to e no foi lo tono la to lo ile no so tele malo famata o le sau silfia la sunga poni vaenga le ile famata o le tonu ale mea wala ona you know a faitau nei pila ona ta faitau fo mtau po lua sau fo mtau po tolu le fo le pi it's not a force elo forcing le tua ia ai ole winga fo ngal matala le tua ia e fo le alu il kampu fo le alu ia ai le alu la ia Ezekielu o le mela lenga manga o le tua sei ai mo Ezekielu le te fo ile tu stai ele mafainga
o ngala o le winga fo le ofisile te foi atu o le me wala nga ngau le atua ele wa i foi perfecta nga ta o fe au nga ka o fe au ave ele yela se me va pe fa pe ia ka ngoi aile tu sta ai pe ka ai tu so tu la fo nga ya la ia ai o ile eskelu so ese la le ko inga mai ngol fe au le eskelu fa ma ka ese ko ngol me wala o nga sau no mai fa pele tu el perfecta e ka ngo mo ai kuskai ya lo ile la ngole ngu fo vali ol me mo ia pe atu se tu fa ngo fielo so tu lang ele mo fai ona e fola ina tu se fe au mai le tu pe a ele malama lama mo ai e te tau ona mantua i e malama lama le ile fe au le na mai le tu o le se foi mea se e tofo iai ele ngato lona i tu le ai si eva ai lona i tu matau tia pe la o yone le ngo tu fa te teng e ile tu so mo langa ai taste ku se mea e ma nia i lau ai stay mi a fa ina i lo alo se tu lo lo ai o mo tu ma ngia e fa pe na la le fina ngalo le tu ia ta to e mi sa ta to le au fa ngalo le tu ele mo fai on e la me la fola tu itangata pe a fai le aise mea au mai tu tonu ma absorb mo folele ma digest mo kongo ya oi ina ie nga ie mala malama le ai a e mala malama o e lo le o me le la alwe fai on mana io lo si lo so tu ilang ol me ta tu lo ele sa me e te alwe fola pe a fai ele e te le ai mo ma si o le fiong fo ia le tu al upo le tu por tu la fono fo ele tu e tu sa o le melena fa tonu ele o li ave o fa msnonga le tu o tu sta ainga o nga ele fa msnonga le tu tu sta ai tu si fa linga e ia se si na mafaina tala ina na Yesu mta upo e fa na ele na Yesu am faina tala ina isa o ia o le fa masinu sili no inga la o Yesu na mafaina tala ina a Ioane na tu iai e alu loa la e tau ia le au le tangata Israel ma fa masnonga ia a ele mfaina tala ina Ioane isa fa mai ele ai se tasi e o to ina lusu mo fai ile langi ile no fali si ol no fali le tu ele ai se e o se angelo le ai se isa le ango Yesu le na fa ile tau langa e tong yo lai le langi o ia fo i entitled o ia le famasino na o ia na mafaina tala ina le tusi a le mele la so tu langi pe no fo ia tu fo ia tu le ele ai nga kuska aile o le fionga le tu ele te tau nga on ka ko tasting e ese le taste ese le eat ese me nga lua ele ka kau nga taste ka ko le fina ngalo le tu po le upo le tu a misale au fola ta tu ye fola tu le fionga le tu ele te tau no tofo o le me tau no fai a eva ainge ye le fa upunga ka ngoi ai tu stai ele o se mea longo le isa o mo meo o pa o mangu mo pa o wa fo pa o mangu fai e me o tu stai pa o mo meo pa o manu ia ona ta aile ala o tusi aile fe au tonu o scroll sia e ruinga ele o se me ai ngofi ia fa fo ngila pepa ele se me mangi ai ngi me o pepa se tu lo la fa fonga sa mo a lo ele winga lo loto lo au mai ai ile nau mo tanga tai nau ile afionga le tua ele nga tu uina i lo faiva pe nga fa pa i lo ngutu se longa wa e tango e follow ma tau mafa ma e lo le sua ma lie ma e lo fo ile tu o ona ona e alu lo la ia le lo ta o tu i tanga tau le ma tau tia o le fina ngalo le tu ma lan fa amsinonga ai ua mala malama ai le au na le tu ala tu la mana ia tele wa na ia vol melenga sa no po na pastor le ile se sengol mele o le tofo ai mo ia wala ai tofo tu lo ke le fifi ai o nga ia le mele nga wala o ile tu ai le ia skiru e kangoi ai
Ko le la o lo sunga poni kusa ai lo me o la ku ngofo it's your Digest. it belongs to you. It's yours, yeah. It's yours. O langa la o lo ku kong ilo ya ti oi. La welo sister o ku so la wa. Wai kongwanga kusa fa penga foi la me tsa sa ngo le fionga le li. It becomes yours. O la wai kong. O ke le lo ngofo kong ya ka. O ma fai o nga foi lo nga fu mai le me le kong i. Sa la sunga. Ele me feo kala ku foi le ka o tangata. Ai le sa se me kong. E ku selo ele se part fo ngala kaika. Nga kongwa. Ai ma fai o nga ka ta fa ku tangata se o le mele ala i lo tangata o le mele ku kongu ya kaika. Yeah. Fo ngale la se fa kai nga manga yo me nga wala nga ilme fo nga ke la ku ka wa. Ai ke le o se me fo ngale ke le e ke lo se manga ya. La se ngalo so tu langi mo tana lo tala i ku so fa ko fa le ai. Mo ka rio ngai te alu kala ik pe ya se vale se ato la ke alu e vaku e ngai la ku kala mai fale lingi le o le puvai le mai ai Yesu e ke olai ku akula le ska ka le si ai ngai fa pe mai si le si lo mo ya oi fa man mo wa e ingui wa e ingui la vai o lo wingo lo fam talang o la alu ku I fale ai ngai ke kala i le fina ngano le tu ave le vai yola le ai Yesu la ngai sa wal tala le ai me fa yo fa mai tanga te ya oi fa man mo la sunga le kala awa e ingu ma e lo so le manga yo lo vai me se me apega ilo kai ka lo mo ku na sa pasa ka me malo si lo mo ku za mo le lo por vai se ve mo oi fa pe o e ingu mo lo vai nga se le fa ingu se fa mo yo me kongo nga kongo ole me ole me sau ma tu ole ba ga ole me ole ba na ia ole me renga sau no ile tu ole si me foi lo so poni ilo manatu vai a fai tau nei ai e pe folinga mai ele fai ngofie sa pe ele fai ngofie fe aule la lu ya skelo tau no o ma vau foi le si me fai ngata ile fe aule pe me sa tata no la matanga tapu kalami langa o le mafau tanga te Israel la yai wale to yango mai le to la to mo tu la foi le la to fa fenga ko la ku eskiele ko ka wa ku o le tanga te o ela sa ka mai le tua nga ase vai mele mo ke ngofo lo ma ko ese mayo a tonu se si menga e foi le ele ma mai le tua le foi le lungo na one a ver fe au e fa ka ko ka foi ka ku sa mele o avela ko ngofo I au ka fo le vai a ko la ku le fe au a ko la ku le eskiele to tu fe au le tu e ka ai e lo ma ko foi le o ta tana no foi il fanga taole o le fe au a tonu ta singa baenga ya ai o le tua ia si le fia le tua ia me uma ai se ma nga yo e te tawala ma ngoto tonu eskeru mo le fe au le na matu ya ki ngai lo le makaukia makaulele yo o fam sinonga o le I fai le sungua a o le fa no le fa ngo eskeru le fe au le langa wai lo le eskeru o le fe au le o le fo I le ata o le fa u matio Israel ma le o Jerusalem I mitie I vaenga yenga ka fa mtalanga lo sungutuila o le I tonu I le fa msnonga yo o I le mea le o le a fai le tua e fa na te fa nga ina papelonia me se ne kanesa o le a Yesu sunuina I Jerusalem a mata uliala o le tupu o le o lo o le a tupu pe ko fiku ka usanga ku sai malta tal no le amtanga to fito sang o le lo le askel e tupu la ngole tu le usa no e ele te me tupu ai a le o avele fe o longo I lo e auto e iai le fa masnonga e iai le mele o le a tupu no fota pena iai tu salava la pe ko ke ngofo I au vai tu sa pe ta to te no foi nu ese tu sa fo I pe yese taimi le lumana I o le atatu fa longo tu ai I mea o le atu tupu I o tatu a inga malau fanua mana tatu malu tatu iloa o la lava e no fo le tu le no fo ali le aise mea tatu te pole I manto tu vale ai sa lau sa no ngano zungu tu ilang ala tu ia Ezekiel ka wa kule mele ala ngo fo le silo mo kuwa ya ka fe le se fa le ngo fo ai fa fenga ko mo mele la ko Ezekiel lo inga e mo tu I fa ngata isi perfecta ngo fa ile mele ai fina ngalo ile tu anyway o la fe mele tu alu se alu lo o ke fo vale mo e le si fa punga o ke e mai mo o e le fiu fa ku ya o ai ke le afa ku lo alu lo lo song tu lang ke lo pe tala pel tala ngam ta tan no ai le malu si o tatou tunu e misi la to e fa fong mai
ia nau tala atu tātou lenga nei te ua ise se fia walau mai vave walau mai te fu umal tātou taimi i lea toi sifuru tolu tātou minute e leu sau tā walau tulangi o whatalo whātu i le tātou walau momoa talofa le tātou walau talofa ia te loa e le o ia whatalo whātu le tātou walau momoa talofa Alofa, malo se kuai. Ki lalo le la au whaamale mō le lava. Oi le sau noa? O Kiyunga. Kiyunga? Ia. Ia, sau noa malo Kiyunga. E whaaftai ngawa na wai lalo le la au. Ia, malo se fua lusunga I whawhengainga. Ia o sina mana ia Mana ia lea ko tato mata upuri nei tula fiafi. Ei foi ona whalongolongo atu iai. Ia ale o sina whasoa atu fōi e peona. Peona whalongolongo atu iai le taupule le. Le tusta ai ia. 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 Mai le tua i le talio tangata ia iskielu. Ia e tango e ai le tusta ai. E maho ngai lo manapa. Ona aile tangue skelu kusta yo kusla le ya le tua ya tane ai ola fion pa ia le tua ia ola fion le tua le tato fai tawa o tato su ai ko o mo le nela o le olanga o mai le tua le kusta ai ia tato wa Tato te whaongaina ma ia tato kuku mawai lana fiong pa ia. E teite le whai mai ia isaia. O mai le vai, o le are vai le puna isa. O kusi pa ia. O le fionga le atua. O mai le vai tau te whainuai, tau te maa o ngai. E o ilai mea to e awa, e tau te awatu e lea o ngaona. Nga ave I whaonga voile le po le whaitaita ino. E te aru whaonga tuke I mea se na mea le tau. A te mea whionga pa ia le tua. Ia to anga I whaitau le whionga. O ina e te maa o nai le whionga le tua. E te ila na mai le whaitaita ina mta upuna I le whaipuna e toru ma le whaanga I mta upu e toru wa. Ua ia whetarai mai ia te ia lea talia o le tangata. I nā talia o lou manawa ia mā ona. Ai lo walo I lona. I le nā tistai. Ua oua awatua ia te oi. Ona o ai ai lea. Ona ai ai lea o aiskelu. Ua silia I longa mitu. E te o le mea. Vai ia le mana ia. O le kisi lea. O le kisi lea. Ona te mai lea tua ia tangi. Tau e ai kisina. Ona e wanu lea. Anu lea kwa iaku I le apo I le nuo Israel. Ma tau atua ia. Awa le nuo Israel. Wa le whaalongo I le tua. Le whaalongo I upo le tua wo le wapoi. O rani. Le ko na fa ke ta ina tau na tau I sala I u taimi le le wa le falongo I le tu alo aftai ke una mo le finanga no matungo fie aftai le fa so mai ia e fa mni atu le tu aftai long mai le tato ta upu ne fiafi fa mni le tu ia ka tai ko lava ia ko le lua fiafi ma ia ko matungo fie ia le ta upo falongo tuai ia aftai e ia le mai ia o kista ai o kispa ia ia le ia aftai atato to mafuta foi leva iaso ai fa so foi mo le taimi ia fa so foi ia foi ia o sunga I fa pengai Foi ia. Mo le sirfia o te mile le istus pa ia a tu sta ia o le lola foi le ana fa tau mai ai ia ai ia le tu spa ia te mina talofa tu tato walau talofa tu ma lo sei fuori lo sono poni ia e poi ia fa
Kare meke. Ia o ile sa mo. Oi, lino. Wala fa after malo. Ia sa no melo. E malo la fe vo fa kaya lo. Paso le fa long aku. O fiar con fale o fo ia. Ma ngayole. O sa ia fa long aku le e sa le ia lo sa ngai. Pe ole le kausami pe ole ai la fiona le tu. Ma ko a se kala nga Yesu le fa pe me ya of fio ni la langi afka wa if me au for say yo e always say ile o uro to tora tu o le tonu ya tia o ya fo yo tonu tia o fo yo tonu ya tia tu se pe le lo fa so mai ai como ya kai fa pe ma va ku mele con kai le fa pe e que la kufa ya ku o yo con ya kai e ka wa ya kai Yesu e ka ngo la Yesu ya kai ka fa pe ma fo yo o ka wa ku Yesu le i ka ka e pe sa ka ya fa so ku nga le si fo mele ko so il pe me ka o me ke o pe ole ka o me le mu mela le nampa pe me le va pe ole kurs fu ka sanga o Yesu nga ya sa le ya o kurs ka sanga o Yesu nga papa kiso e fo e fa ka wingo me o mai te tau no me mala o no ka o nga mu mela no it's always be the time le mu mela e pesa ka ia nga tele no to nga vala mai o pa ko fa longo kule ya o ya e fa tele va mol fa so mana ia ni fiafi alo fa tu da to fila fu leva yaso e fa tele alo fo ya lo ma mi po kala me ya fa ya alo la wa ya to to fai mai le mo ta to no sta to la stasi pe lu foi e mania mai fa so mai ni fiafi na tu o matu ke una malino lo sa mo kuskai ya fo le ole me ta unga manino ma fa mam la malva nga le lenga ole le manatu o tangata i upuia o tu spa ia e moni lava so se me feta lai mai le tua ole upu ale tua po ole upu la fa msnonga ia po le upu fo i ole pe ona tu le tusi te mingel tu spa ia o tu fengeng tuai fa tasi mal fengeng fo ole mele na le utatu fa nga inga te mingi utatu le toe ai ala pe upu fa nga ina pe ne fia file upu le ai tatu le ai ala le tu ainga fina ngalo le tu le na ave le uli e to lua eskelu ma yone o upu fa msnonga upu fa msnonga ave ile nu ole tu le utatu fa nga ina ia le upu le tu langa ole fina ngalo le tu mai le na upu ina ia tatou tau samia ia fai mo mea tau tino ia tatou peona sauno ia na fai o fiele mama ia le faso atu matu fatu ala ua iloa wao ngā ia joe sua malie ia joe ia wai te tau au tau wa ol me iai a mese ale tusi le i le tusi falinga e fai tate le langa le avatuai ia mala mfa msinonga me umawa pena ole aho o mai ile nu ole tua ile lumna ia fa pena fo i ole ta watu ole a o fo ia Israel talofa tu tato la talofa eu ki le tato le tio fa mon mole talofa oli tano mai talofa la sunga fa fenga mala tua tau tano mai ole ora longa mai ya ele wa kila le kio ia inga tele i mai ka ria le mo mele wa ka mai le lufaso hale wa ka ko lu sa ngo le upu le tua ya o como vai ka ko ngo la ba por le kuspa ia por le kuspa ia ai sa le ya le mo bua se le amtanga le upu le tua le upu le tino le upu ora nga upu la le Yesu sa pi ma mari ka ko nga Samoa ka ko kaliam ka ko ya Yesu fai ngo fia yang mal mala mai me se kuspa ia wa ngo male
me ai le fale anga ka fuele le mana i mai nga le foi muy foi piko ka su ka sanga lai ai le masangi fa lo le ya fiore tua ana ta ke le la so la fongo ya le tua ma lo la u le ma lo si fu le tua o le lo fa ma lunga lo to la tele wa nga pe ya se si u pulam ka o le tua sa le mkanga o le upu o le kingo le upu ma skala yesu ka fa o le ta e ma ka ki le mongi wa ngela le la ka ko wa ye me kupu mai la langkele ma ku kele o me mo ngabalo ia le fio mai o fa o le nga po ia le sa wa o le nga pa ia fa ma hu le tua ko kas pa ia o upu la le tua o kanya mo ma fo ye vai o le upu mongi le tua yesu o le fa lo nga ka mo mai ai lo foi se so ia ala ngele ale upu le tua le wali kingo le wa mai lo fa perta to fa ola fa tanga le we cospo ngi o po ai wa ka ko le a village nga le lo ke le ka ko mai ai fa ftai oli le pare o si ka we fa pe la langi o ka ko ni le fa di mai ka ko ya le o mo watu lo fita ngalo oli fa ftai lava o mo fa tatu taimi ya fa ma ya tai manai la fa so mai ne fia tina ai hanga le tu fa mo ya tu le tu ya oi ya fa ftai le lava lo su fa ma ya le tu o atali le tu se tu lo fo lo ftai ya so fo ya mo le taimi le lava ya fa se fo li fa se fo ya tatu wala mulmuli ta lo fa lava Alor se fu man mia lo sunga pa penga. Ta lo fala o ile sa no fa man mo le la. O pinati. Pinati, ya. Ta lo fa pinati. Sa no mo. Alor se fu mo. Se e la officili le fa mo le tus pa ia tonu e se mai matato poco la ni te fai o lo ta fia mamala. O lo mo wale le work on itu. Mata uiva. A orona fai upu iwa. E le fa upu ka fa pia tu ila ki tambol. Mai aua e te fusia e ngutu o le povi a o solia le saito. O povi e manatu ia ile atua. O le mea nga o le ki fia nga manamai. Pa mo le mole a. Se wa fai la o aroro no ala tuspa eu o le mama na mai le winga le o fai o te longa e te tala e le olanga na lue ma le olanga auna vai nei lunga ele vaanga i lunga e na e pi tau fa matala mai ai ia na isi vaanga wa fai upo ivanga e te fisidi mai ai ia o te wa e pe waro lo tali ba bona mai foi ole mele na lo so tulangi ole vaenga o tu la fono ai foi Israel foi le pi fa te tau ngal tu la fono tu langa le tanga lue foi por ase fa mtalanga fengo fi tau fa mtala lo so tulangi pe foi le awone awane e se tūlanga fo le pe fa le lave pe tau fia le tūlanga o le fainga o le ngā luenga tangata whaatino e mese o le tutongi o le ngā luenga tutongi wai tau mai e le tutongi o le tangata whainga luenga me wa pena pe whaate tau se tūlanga wa pena e pe hape ngā le winga funga le tu whale nganga wai e sa o le whata tau le maule i le teimi hulu tu la fono ia a mose. Ia. Le whai mai e a fo i le auangi whala ve lave le i le povio la e whaila ka ngaluenga. O le povio la auanga. Pa ko le wha mkana a teimi hulu tu la fono auangi whala ve lave le povio la e whaila ka ngaluenga sosu. A ku mai le a tau. E wha tau le whai o ilo stau langa. E wha tau anga tanga lue. Pe wha tanga lue. Pe au te tau fio le nga fe pe au tau fio le povi ala e faila nga luenga po la e faila suor to sina me va penga pe fa tau fa penga nga il tanga lue mo tanga la e faila nga luenga po le fila nga le tu wa povi ole la to povi tu spa ole au na service ya pe se
o mo tato taimi ya pinati ya va taila foi wala mai va taila ngolango mai ya va ya manu ya tele ya le proclame ni po manu foi sai na malolonga alo sunga ya so foi ya wala taimi fa se fo ya ale tato tunu le fiafi ya fa tele la foi tato maftanga te lo le o mal tato taimi alo su tu lang ya le o yes fo ia ole ale avano mai ma ua mal sunga tu langi ai ole a watu la volta tu proclame ole a yeile tu lang ole a pu el tu proclame ia ma watu el watu la volta tu proclame ol misia vas fo ia ai ole ale live atu pe ole a male lava mai el tatu officer nei ia la fa wi tatu se talolo so tu langi fa tele le tua le fiafi fa wi na ma tom ta upu ma tu fenga yai tal no la ufio ia me se la au no perfecta ya eskelu le u fai wina fa ftai le tua tu na tu lava i nga luenga mamana au me se la nga la ufio te pa ya tu so so ya tu family ya tu te so swani le tua le ma tu savalinga fa le nga mai fo ni o nga ma tu fia le fia so swani ya ma tu talo family yo tangata ya nga le fo stay me lumnai ya ma tu to sta pa I ma fe lo I ma tu proclame pe ma sani ya tu ma pe vi nga ya to e family ya la to uma me se ma la to no ma tu ma futa le po ni fo ya ma ua me se sau le nga ruenga no ma tu to ma lo fe nei ya tu ma lo le vi nga ya to e fo I ma le fa to va al tanga vi ya o Yesu e fa va amene ma amene ya le tato maftanga le fia tato proclame na il fa mo ya la tato to fe lo I foi ya pe ato foi mai ya se vai ya so tu atu ya ai mo le taimi auto ona nei le sunga ya fa fenga tu langi ya mala auto ona ne poni ya fa so foi ya mo le taimi ka bless family le tua